ukaharibu kila mifumo ya maisha yao katika jina la Yesu hai. Amen. Naomba power kwa jina la Yesu hai, nenda ukaiguze moto kwa jina la Yesu hai. Hiyo neema nayo juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kazi ya giza zilizochezea maisha yako haina nafasi. Ziachie, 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 ziachie. Haraka acha mashake katika jina la Yesu. Pewa sabanatika Jesus name. Kwa jina la Yesu hai. Aliyekamata maisha yako haya achana kafunga macho katika jina la hai. Aliyekamata maisha yako acharaka, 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 acharaka. Wacha utoke, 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 wacha utoke. Kila uchawachia, kila uchawachia, kila uchawachia, kila uchawachia. Acharaka, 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 acharaka. Katika jina la hai, acharaka kwa jina la hai, acharaka, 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 acharaka. Chao chake, chao chake, chao chake, chao chake, chao chake. Acharaka, acharaka, acharaka. Pewa chia, pewa, pewa chia, pewa acharaka, pewa acharaka. Chao acharaka. Kwa ni watoto, nani wana watoto? Acharaka. Moto kwa jina la Yesu hai. Amen. Nini